Edi dina dia kayambu wa nyunyi kadi dieba nganyi mulume nyama wanyi. Bana bakaji balengele bendana baba kuatamba takimba mana mushinga baba bakani bendela batubu. Tela jai mwambambe nyunyombe mba wa ilunga Suzana wa ilunga ni kanda Simon mwena mwali wa mwena nsende mwena mumbikayo wa mwitu. Mulela mwakazali wa bangalula musomba mulela mwalubelekesa kamwanga ntumbi mulela mwakanda wa bamukendi. Mumajana jimuba mwava bulalelu mulela mwamukundi niloye katango. Memwafunyi ni chungo muganda wa bali banga munene akasonga. Bele wa belele bele wa belele nyamwaji bulu mwene bwaji nyaya mwetu lelo muguno ajugunji mwedi kajino muganso mulamba. Bamwanyi bamwa mumbandanga. Bana betu moyi wenu moyi kabiji. Tujini jisanka jabunyi bwalu tuli batente mukabaya ntantamula ni chimenga cha Mbujimayi. Bwa kumuna mushindu wa tetu kwa kula malu adimikala atanyire sombelu wa bena Kasai ni sumwini mikwabu ya bena Kasai. Na nkulelu jinga kijila tatu Timote. Tatu Timote ni tukala twezi nenda ndongo mu ya bunyi. Ujini jimanya ja malu abana betu ba mukasai. Na kutatu Timote atujiboka mukeba bwalo bwa mwetu ne mukasai yemu bantu babwe bajanu bende bakeba mo kumumenya bwa kumenya imo sumwinu bimobile bya baluba ni ya mo malu mishidishilana avu baluba benza mu chikondo chakala. Na kulelu ujini chena bwalo chimpa chitamba chikala ni chakutwambila. Na kucho chena bwalo achi tutuchimanya mpindi yewu ni tuteta makubwela mu ndondo wa chitatu wetu. Weta wa tatu Josi. Tatu Timote anji ditenje sipa kumanyanga no kubanta bana benu ba myamshishilana. Twasa ila waboni nyimaini baboni bakatu batambano kumanya kaji memenji chuma wa chuma anyi batubata kumbila bwani papa Timote kijina jituba kwa bamanya mu malo wabonyi batubata kumanya nshini nji mwena afere chibelebele ukongo. Abinyi tubi akuli ya afere chibelebele. Twambila lelo tudibaswa bwani tudibakute njimukwendela bwenyi bwani tuyikila neba malo akwetu. Uri mutulondele bwalo kai. Twasigila wabunyi tatu Josi uli mwana mvunjinga kukuhesha ka Josa kagesa malo tutikila neba uli mwana malo akwetu kuneko matamba kushagile bikola memena bwachini bwalo chibigilu chetu tututamba kumona etu malo matamba kushagile bikola kumpala kwa moko wabo hashisha katuntu tushinga mwa kwa yisha kumpala ni bwa kwala matoki bwa kadi mwana jenda jimin nanku mudike baja malo abunyi ni mako malo ndi mumanya ndimona bwani malo akwetu presque adi a 80% kaji majimin na kuma kwa badi mashala ngajenda dike bululu kibwa ni mwele menshi bikola bwani tetu bajijinga bajimishe histoire wetu bwalu bantu bonse badi bajimishe histoire ani ba perdre culture wa bantu abadi begala bajimin kibwa kai njimulo ngana bwani neshitetu bara te bwa kuheshe bana badi balonda mpingieu culture wetu generation mu kwa bwalo ndawo tumona mwakwambulisha bana betu kibwa kai njimulesha bana mujinga bwani ndesha bana betu bwani chiluba mwakulutu uni mewanga kuleo mwakulu wa kujibela ujini bushitu bwa boni ujano bumudi myakulu mikwa buyonse yo na kujibenga kutwila buja mushinga kudi bana betu kidijenza bwani misango ya buni kudi mongo sana bana betu balonga tulasa twa buni kadi na chiba didi ufika kuja kul yeye muhanga bwa kwakula mwakwa muchuluba udi wamba bwana wo chuluba chidimejo kana na kwa wo chambilo achi kitu chintamba kusabeme kumuwe bikola bwalu hajiwa mbwana chuluba chidimejo gara mumuni udi hende ni yeyi kibwalo kanyi ngambila bana betu bwani mwaba wuji wewe kuyimumanya mwaku wa chuluba bimpa to bikengela kuhuwa Ani kwebesha. Ani kwebesha. Bwalo jamani kwebeshi wakahambuka. Na kujibadili wewe wakula bwani chiluba chidimejo gara chintu cha kumpala bantu bene mwakulu udi wakulawo bali bokumona muntu wachalana bwalo kabaja akulu yimwe misango hakaji boba akulwa batumbika baye mwabo mwoweni mwakulu awo na bantu ni bantu bonsu batubashalanu ni muka uku mwakulu wabo kadi twetu tugini luta tulwabuni lwachi udi mwana wajibadili muntu wakula udi ujinga bwa kuheheja mwakulu wa kwabo wangata bumushadili kibalo kai mema bumundu mumanya kwa mwakumalu akwetu nyili wa menji wa bantu bakala kiuji wenze bwa kulombola ni kwaka jansombele wa bantu yonse bwa shini bwalo bwa we mwelelelwe neshi banfu neshi mumeko neshi musombele ya bantu malu wonso to bantu benze yibali tubala bakahita lutatu mu bwalo kampani batona bakimana hanyelelo wa menji wa bantu bakala nyelelo wa menji wa bantu bakala twasikije lelu njumuso bwa twakula neba ha mwande ujuambani kwetu kwa benda nkulu kwa muchi kwa benda nkulu kwa muchi bankambo bavubamba na kubwachi twasile wabonyi tatu josi nyelelo wa menji uvunenda bantu bakala wani kwetu mumoni lusungina lutwalijeni kwetu nkwetu nenshiba kwa manzala kwa benda nkulu kwa muchi nenshini bujimi badi babubangile kweba kumbelo. Kuyakula nkutuika bibanga. Ngelu wa menji yonso eu, bantu bakala tshintu tshia kumpala bavua banji batua mushinga wa misoko ya kuabu. Udi mumvua muaba awu? Bua kuleja muntu bua ne kena mua kuanji kulekela tshidi natshi muaba awu kuya kalumbila tshintu kampanda to. Tshilejilu bu mudi ngakuilu wa budimi, badi bamba ne budimi badi babubangila kueba kumbelu. Kuena mua kushiya wewe tshisuku kumbelu. Kadi wewe kuela meji bua ne hawaya mu mpata nukadima wewe kulubula bintu abi kuhatukabi to. Ke bua kabikena ne wenji ukala mudianjile kubotesha mudima budimi bua mu lubanza abo mu bukokeshi. Si bualu hadi udima bua mu lubanza, nansha mu muikala bishi, muikala nyama, udi uyumbusha. Nanku kuena mua kushiya nyama ku lubanza luebe mu tshisuku tshidi ku lubanza, mua kuya mu tshisuku tshidi tshia bungi bua kumona mua kuanji kubangila, kadi kuebe kuikala bubi to, si muomu? Ne biobi ebi nasi bidi biumvuike bua bualu ele meji ne hawekele mua kuya ku budimu wewe kudimu kuakaja to, kadi hadi bala mu lubanza luebe basangane tshisuku to ne mu mushiku wa mbelu badi bakumona muntu wa tshianana. Ke bualu kayi bantu ba kale bavua bambuluisha bantu bua ne bukalanga ne malu mimpa, muntu udi watuadijila anu ku lubanza luende. Ke bualu kayi diba divua bela lusumuinu lua ne budimi badi babubangila ku mbelu mbua kuleja muntu bua ne atuadijila bualu anu ku lubanza luende. Nanku lusumuinu elu ludi ne diumvuija dia bungi bikole menemene. Tumvuijaku. Mpindieu, Tumvuijaku tu. Diumvuija dia didi nunku eu. Bavua baleja bua ne diba didi bantu bahua ku mabu muoyi, bantu aba badi bajimina. Bua tshinyi? Bualu lelu eu mu misoko ya bungi itudi bekela bendakane ne nshimi abi tudi basombe eyi, udi umona anu tshimfuanyi tshia muaba uudi umona utudi basombe eu. Udi ulejibua anu bu ne kahiena hahatuka kuneshi bantu anyi kakuhena neshi bantu ba hoho baya kumpala to. Kadi hatu tuele menji bimpa, tutu tumona bua ne tudi bafika mu misoko mikuabu, kusangana mu misoko amu kamuyi njila, kamuyi tulasa, kamuyi centre de sante, kamuyi nenshi bisalu nenshi muaba wa kuhanyishila bintu to. Kadi hatudi tutangila bantu badi bahatuka mu musoko amu baya ku babende, mbasa koku nzubu, benza koku bintu bia dikema, babatshina ne lumu lua bungi. Kadi ku mabu kudi bafuma mumue ne kakuyi dileja bantu bua ne mu musoko emu muadi ositu muenza bundu. Usangana to ne muntu diba didi neshiye mufuisha muledi wenda nenshi mulela wenda kampanda muikale ku musoko kuabu. Diba dikadi balunda bende bavua bibanda nabu mu ndeke kuhueka nabu abu. Bamue bua tatu biosi tutujinga bua ne tulue tukuela muoyo wa madilu. Biosi biamba bua ne to ngindila hangalua ku Mbuji-Mayi. Udi utshina bua tshinyi? Bua ne halobu mu musoko wa kuabu ne bamone tshimfuanyi tshia kuabu, ne bamone kumbele kuabu, ne bamone musoko wabu mushindu mudiwu, badi bamuseka. Nanku bintu abi tukavua bamone misangu ya bungi bienzeka bikole. Ne kabidi tutu tumona kabidi ne nshi bana betu badi ku babende awu ku misoko ya kuetu badi bakumanya diba kayi? Diba dia nenshi ne umvua ne wo papa muamba bua ne meme kanji kaya anu kuetu. Tudi mumvua muaba awu. Bantu badi mona muaba eu bangata kadi bela bela mu mashinyi abu a valeur, hein? Benda batuta mashinyi a mu bibungubungu kuabu kakuyi ne njila muina wa kuendela to. Biumvuike ne kudi mua kala bantu bakuabu basombela ku matunga a ku Mputu, bakuabu nansha ku Tshinsansa, bakuabu ku Lubumbashi ne miaba mikuabu. Kadi umona bantu abu basa kuoku ku ntuaku aku nanku aku ku Tshinsansa, bakuabu basa ku Mputu. Kadi tshibi kuabu ku mbelu mumue ne mu Kasayi kuabu, ku Mbuji-Mayi kuabu, ku bakua Kalonji anyi ku bakua Ndaba kuabu aku aku. Kayi koku nansha ne kazubu ka nsona to, si ki mmushindu uudi ujinga kuamba. Ki tshindi ngamba tatu Diosi, bualu udi umona tatu tuakulangana. Tangila anu tshimfuanyi tshia muaba utudi eu. Udi umona anu bu ne kahena bantu to, kadi mpahatuka bantu ba mishindu mishilashilangane. Mpindieu diba didi bantu abu, padi bualu bua kuabu bumueneka anyi buenzeka bua kuya bugendakana kuabu, badi babenga ne balunda babu, bavua basomba nabu, bavua babatshina abu, kabafiki ku misoko ya kuabu to. Bua tshinyi? Batshina bua ne hadi bakafika kuetu badi batuseka, anyi yeye muina ubenga mua kuya kuabu. Ke bualu kayi bintu ebi tukadi tubimona bienzeka ku misoko yetu ya bungi. Usangana muntu uvua ne lumu lua banda ndeke uhueka, diba didi ufua batula makuta a bungi basumba mushete. Bana bakadi baye ne mushete au mu musoko wa batatu wabu, bafika nawu aha, bena famille bajukile kulu to tatuende kavua aha to. Udi mumvue muaba au? Kadi buenda bula ba. Papa usangana mushete wa mushinga mukole. Bana bakaya benda benda nawu mu masela, benda babaleja muaba wa kuya kajika muntu. Mpindieu elaku meji ne lumu lua buena luvua nalu alu, hadi bantu bavu muikale usomba nabu deja badi bakumona muntu wa mushindu kayi. Nenshi ndelanganyi yeba yashala kayakushala nenshi isomba nenshi munkatshi mua bantu nunku yelela bantu mukana to. Uvana katuka aku kanaka katuayi kuenu kukanaka kakuyi njila. Kakuyi mayi a kunua, kakuyi muaba wa kusumba tshintu. Tatu aba muine mujika mu masele, diba edi simanye muaba bakaba kuna matala ho. Sudi mumvua muaba bintu abi tudi tulomba bana betu badi kubabenda buani bele menji batangila kuabu bua tshinyi? Bualu badi bamane kuabenda nkulu kua mutshi, kulu kua mutshi mumuni muaba awu hadi bamane kulu kua mutshi ngakuile bavua banyisha nende mudimu nangananga diba didi mukaji muimita eh? Bavua bamane mukaji hadi kulukula mumuni udi muekela kulu kua mutshi mushindu kayi? Kulu kua mutshi diba didi mukaji muikila muimita udi mua kutuluka bimpe anyi kutuluka bibi eh? Ke bua kayi tumona batu badianjila kulongolola maternite muaba wa kulelela buani nenshi diba didi mukaji ukalela eh? Lule luonso kalutu anu na accident to, kadi badi badianjila kubabidila buani nju yoyi mua kumueneka bamunganga badi mua kumuambuluisha. Bua mumue kabidi kulu kua mutshi aku udi mua kutuluka ku bibi, mbuena kuamba tshinyi? Udi mua kudimona lelu eu malu ashintuluka mu bantu bali miana enji ndayi eh? Ku Afrique du Sud. Ah, Kwanu ifachi. Ah, enji ndayi tatu. Twaswa bunene byenji bishi. Byakumbanye. Byakumbanye. Sidi mu mwaba. Mpindieu udi mona kwenu aku. Udi mumanya ni ndi waba kwa Kalonji. Kwenu manyi ni chisamba chenu, ni chisamba kayi. Chibiheba kuvua kwa kuna Ah. kumwikale nyi nzubu wa valeur na shiwa $100,000. Na 200,000 million, dollars, na ah, 100 million. Kadi kwenu kwena shinka zubu ka 1000 tu. Mpindieu ukadi uya, ushika kwenu aku, bakadi bakwame bantu tatueba katwahatu. Tudi mu muaba awu. Bende bende ne batatata. Ke bualu kayi bintu abi bitu bishebesha kabidi neshi bantu ba bungi bikole. Hadi muntu umona nsombelu uvuyi, eh? Ne ukadi mpindieu udi mua kuheta luendu lua mashi bakuabu bine batu badiowa bualu bende shili malu akadi menzeka adi atuleja buani bakuabu batu badishebe yale nunku eu buani no ebi kabiena bikumbana kabidi buani ngikale ne muoyo to. Nanku ne tutuambila bana betu buani bantu ba kwetu ngelu wabu wa menji kavu ngelu wa bilela to. Bavua bamane bua bena nkulu kwa mushi tatu josi kwa bena nkulu kwa mushi tshia busho bua tshingenyi. Bo badi basumba ku babenda ako, badi basa ku babenda ako. Bena kuntu ako bubobo kabayi bakulengeje, hein? Kabayi bakuakaje to. Bobo kabafuma kukumona buani nkuimpa to. Bualu misoko ayi anyi matunga awu adi ne bujitu anyi adi ne lumu bualu bena wu mbakuate ne manza abidi. Nanku babangile bwabo budimi kumbe. Voilà, babangile kwabo budimi kumbe. Mpindieu wewe udi kabangile wewe budimi mu tshisuku kwebe kumbelu anyi kwenu kumbelu kutshala kwa ku tshisuku. Nanku diba didi bantu aba mbamana kumanya buani bantu aba mbe neji wewe mushanje identité, hein? Mbakumanya ne buani muntu eu muntu mwenyi. Ngasai. Ngasai. Muluba. Ke bualu kayi meme nimbambile nunku eu. Mu matunga atukadi bendakana, diba didi muntu wa mu tshisamba tshikuabu usumba bu mudi nenshi luhangu nenshi nzubu, muntu au udi locataire. Bualu buobu bakamana kulongolola mushindu wa kuteka ekonomi wa buhanji. Diba didi etranger usumba tshintu, badi babandisha fiche parcellaire. Sudi mu muaba au. Diba adi mbakalikile buani bungi bua matuku asomba muntu eu muaba eu, locataire wetu tetu. Natushile bintu bietu. Natushile bintu bietu ebi. Nanku udi usomba muaba nenshi diba didi wewe ukadi wamba bani, ukadi wamba bani usuhanyisha metropole ebao nenshi kudi etage webao udi mwenzane buni udi mubalujila mukutabu wonso kweni chidi we muperdre ne muji mwe mu beneficier nenshi. Ni byenzeka ni wewe muya ku Kinshasa bayina ku Kinshasa ni alukila nu kwenu uye ku Afrique du Sud twamune image ya mu Afrique du Sud mwabe na na bana betu mu Afrique du Sud rusana mukwabu muntu eu ni Nkasai muluba musumba nzubu minene nala mavila kuntwako kadi kwenu kumbelu kuyimwasa to udi mumanya wewe wanu mwetu twetu kudi buloji kwetu kudi eyo kwetu kudi mwakukala bobu ina buloji apo kadi pa wasomba kwa benda bobu kukunyenga nzubu uji nendawo anyi kutumwanji kumva banyenga bantu nzubu bobu kukunyenga anu nzubu awo pinje chintu achinchi kimbu buloji to buloji bujana bwa kupapala to manya kwenu lusu mwenu elu nji nsanka nalu bakulumpa bakala bavu bakula malu mimpa mena mena ni malu awo mikala kabidi a ambulushi kwenu nkwenu nashi ba bakwambanzala kujanu kwenu kwa benda nkulu kwa muchi bibanda bifweka alukile kwenu kulubazi tuji twende tunweheshe malu abwanye numanyenyi bili bimpa ku kula kwenu na nkutatu Timote chimanga nyitukala nenda matuku abonye bikola mena mena twende twakula malu meshilishilangana ali mikala altanyile nanku kuje bilelu bya bankambwa ni sumwinu minene ya bankambwa yenji nenda bwa mansumwinu etu abankambwa lelo mutwambile lusumwinu lwa kumpala na kumatuku mukwabo nyatwambile sumwinu kwabo tatu twasikijile Eyo kadi mvunjinga kabidi bwa kusakila kabidi bwani bana betu tudianu tubela lubila bwani batwila malu akwabo mushinga bwalu kwetu aku kanu kumanya njiba ja kufila mpala bwa kuya kwenu bwa kushusha kumona bwani kuntu aku di bantu wende uhata kwoko bwani uya kajinga kasha bana benu ni mukela ni nsabanga bwani bakusungula bwani ubuka kabidi kwatashila kwanza bishi wi twetu tutama bwani bantu badi kumetu kibadi benza bukola bwenu ni nwenu henu badi kuntu ako kibadi benza bukola bwetu na kumala tuli bomwana adi alesha bwani jiba didi bantu bahanga kumabu. Badi badienzela bibi ne hashisha badi badihehejisha kudi bantu abu, bualu bantu bamanya kumanya ne bantu aba mbenyi. Ke bualu kayi tutuilayi misoko ya kwetu mushinga, tutabalele koku malu a kwetu ne tubele kabidi badi kwetu bobu kabidi habu ki ba tshibuyi muambisha muena ntanda. Mu mushindu wani udi mua kumona bana betu badi ku babende abu, ki mbonso batu anu kabayi ne meji a kuvuluka kuabu to. Kutu bakuabu batu ne meji mimpa a kuela meji a kumabu, kadi kudi lutatu lukuabu lutu lumueneka kudi tatu Diosi. Udi mua kumona muntu utumina bana babu bintu, hein? Buani basa nzubu, basa ne tshitulasa, benze midimu mishilashilangane bua idi mua kubambuluisha bua ditanta dia musoko wetu. Bana betu diba didibu baheta bintu abi kabiena bamanya kabidi tshiheshile tshivua muana abu muikale muenze bishi mubatumine to. Badi bangata abi bintu abi badia, bibakebela kabidi lutatu lua bungi ne matahuluka. Ke bualu kayi diba didi bana babu badi kula bumvua bilumbu bia bintu bivua bikala batuma abi, ba bungi batu bashintulula nimero ya telefone. Kumbusha nansha bina bia kutshingulula to. Kudi bakuabu badi batshina bua ne atuaye kuetu kudi mupongo. Bualu kudi bena mupongo si tudi munkatshi mua ditata bua ne balekela. Ne bo bine mu bua kuamba kuimpe tshiena mbamona kabidi to. Ah, mo. Mupongo anu wewe muyeka u. Ah. Anu wewe muyeka keba muena mupongo katontola kwenda ni mpaku mupongo yeye Ah. kukupesha nawo. Kadi bua tshianana tshiena mbamona to Simon Mutata. Ah, bualu utatu tubambilaho bana betu tutubela nswa tubela kamonya tubela ne mutemesha wa mudilu bua tshinyi bualu bana betu badi ku musoko badi ne biabu bilamba bidibu benza, eh? Mu mushindu kayi kudi bana betu badi hadi bamona muana abu bua kuenza midimu muabu, badi mua kumukaya manga, badi mua kumuluisha anyi mumana kuasa ne nshimine nzubu wa itatu diosi, eh? Mulengeshi bashala bakeba bimvundu mu musoko bosha usangana muntu kayi manyine mushinga wa tshibombo tshia sima to. Kadi apa nanku bantu badi benza bintu bia mushindu wa simbula matadi udi ko. Ah, Si nguvu be bavua bajula bindululu ku Katanda, Eyo. babakuata bonso. Ba chef coutumier bonso basatu babakuata. Chef coutumier wa bena Mwembia, chef coutumier wa ba nani wa bena Nshimba ne chef coutumier wa bena Kapuyi, bonso basatu bavua bajula ndululu musangu mushala ya tshinini bualu bua badi badime bintu anu bia ngaji ne njilu. Si babakuate bualu bantu bavua bafua nzubu, bantu batangalake ni tunuelele image aya mu matuku alualua kumpala, bonso buabu si badi mu prison. Nanku si bidi biumvuika ni changement ukadi mumueke bua patshi tshikale tshitala securite wa bantu badi bumbuka ku ntantamila mua kuvua muetu munene mu Kasai bua kumona mua kukuata mudimu. Nanku tatu Timothee ndi nkuela tuasikidila ni tuyikile kabidi malu makuabu mu matuku alualua kumpala. Tuasikidila. Tuasikidila. Tuasikidila ba muena ntanda nuikale nulonda anu bisanji bia dibua dia Kasai ku musangu ne ku musangu ni tatu Timothee ni tuikale tuakula anu nsumuinu ya bankambua ne bilela bia bankambua kabidi. Tuasikidilayi. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe dia Kasai.